lafason, laperspektiv ki bann dimoun pe panse, zot pe analiz bann kiksoz. And there's always an economic gain in war. E finn ena toultan enn Enn gagn ekonomik. Enn gagn ekonomik dan set ger. In every war, Dan tou bann lager. Every single war that the earth has witnessed, Donk, dan tou bann lager ki lemond finn temwagne, there was always an economic gain. Finn ena toultan enn gagn ekonomik. So the economic gain in this ideological war Donk, le gagn ekonomik dan set ger ideolozik, between the kingdom of light and the kingdom of darkness, donk, ant lalimier e le teneb, is the mind of man. Se lapanse de lom. The gain, the gold of this war, the gold Lor de set ger, is the mind of man. Se lapanse de lom. Satan, the kingdom of darkness, Donk, le rwayom de teneb, is after our mind. Li apre ou panse, nou panse. The way that we see things, Lafason ki nou trouv kiksoz. The way that we hear things, Lafason ki nou tann kiksoz. The way that we analyze things, Lafason ki nou analiz bann kiksoz. The way that we interpret things. Bann fason ki nou interpret bann kiksoz. Do you know why the mind is the gold of this war? Eski zot kone kifer lapanse li lor de set ger? Because the way that God communicates to us, Parski lafason ki Bondie li kominik a nou, the way that God communicates to creation, lafason ki Die li kominik a lakreasion, is by the power of His word. Se par lapwisans de so parol. So God sent His word to you. Donk Bondie li avoy so parol a ou. God sent His voice to you Li avoy so lavwa ver ou to actually change the mechanism and the metabolism of your mind. Donk pou sanz le mekanism ou fason de panse. And what Satan will do now Mintnan, sa ki Satan li vini, li fer, to hijack the move of God, pou detourn le plan de Die, to launch attacks on the move of God, pou vinn kont le mouvman de Die, to halt the move of God. Donk pou ralanti le mouvman de Die. What Satan has to do, he need to hijack your mind. Sa ki li vini, li fer, li vini, li detourn ou panse. He need to get your mind in a position, Li vini, li amenn ou panse dan enn pozision, in a posture, dan enn postir, that your mind can no more absorb the word and the logic of God. Kot ou panse nepli kapav absorb lapanse de Die, kapav gagn koneksion avek lapanse de Die. This is why you need to have a renewal of your mind daily. Se pou sela ki ou panse bizin et renouvle sak zour. This is why you need to acquire the mind of Christ. Se pou sela ki ou bizin akerir lapanse de Die. Because if you don't have the mind of Christ, Si ou pena lapanse de Kris, you have a carnal mind. Ou pena enn panse sarnel. And carnal mind Enn panse sarnel is the strength of the kingdom of darkness. Se lafors du royaume de Dieu. You know, there is nothing that the spiritual world can do. The carnal mind Lapanse sarnel is the strength of the kingdom of darkness. Se lafors du monde des ténèbres. Because the spiritual world can do nothing on earth Parski lemond spiritiel pa kapav fer nanye lor later unless it goes through a man. Amwin ki li pas par enn dimoun, enn om. They can't put things into the atmosphere. Zot kapav met bann kiksoz dan latmosfer. This is why the principalities, the dominion, and the authorities, they are seated in the heavenlies. Se enn travay ki bann dominasion, bann prinsipote zot fer kan zot sieze dan lesie. They don't sit on the earth Zot pa asiz lor later. Because the earth was given to man. Parski later finn done ozom. So the way for the spirit world to come and infiltrate the natural world Donk lafason ki bann-la zot vini, zot infiltre later, is man. Se par lezom. Carnal men Bann om sarnel are the assets of the kingdom of darkness. Servi zot kouma bann zouti. Bann-la servi zot kouma bann zouti. So when your mind is not renewed, Donk kan nou panse li pa renouvle, you become a liability to the kingdom of God. Donk nou vinn enn problem pou le royaume de Dieu. Because you can be used by darkness Parski nou kapav et itilize par le teneb to give birth to things on earth pou met, donn nesans sur later that's going to hinder the movement of God. Ki pou aret le mouvman de Die. Remember Ishmael and Isaac. Remember Ishmael and Isaac. Donk, les nou rapel nou de Ismael e Isaac. Abraham gave birth to Isaac. Abraham inn donn nesans a Izaak. But he did give birth to Ishmael as well. Me li inn donn nesans a Ismael osi. Remember, Abraham gave birth to Ishmael. Donk, les nou rapel nou ki Abraham finn donn nesans a Ismael. And Ishmael was a great casualty to what God was trying to do. Donk, e Ismael, li ti enn gran fardo pou problem, pou seki Lesegner ti pou fer. And Ishmael came around by a mind, a mindset. Ishmael was born first by a mindset. E Ismael, li finn pran nesans par enn lozik, par enn ideolozi. Because Sarah said, Parski Sarah finn dir, "I'm too old to be pregnant. Mo tro vie pou That's not going to happen for me. Sa pa pou pas par mwa. Take Hagar, my servant." Pran Agar, mo servant. That was an idea. Sete zis enn ideolozi. And Abraham took that idea. E Abraham, li pran sa ideolozi la. His mind was hijacked. So panse finn et detourne. Because God himself told him Parski Bondie limem, li dir that he's going to get a son through Sarah. Parski to pou gagn enn zanfan depi Sarah. But he accepted another logic. Me li aksepte enn lot lozik. He accepted another ideology. Li finn aksepte enn lot ideolozi. He gave birth to something on earth Li donn nesans kelke soz lor later that he thought was actually what God wanted him to do, to have a son. Ki li ti panse ki sete le plan de Dieu pou ena enn fis. He thought it was the blessing of God. Li panse ki sete la benediksion de Dieu. But that was not it. Me sete pa sela. And that was Abraham, the father of faith. That was C'était Abraham, le père de la foi. Come on. Come on. If your mind is hijacked, Donk, si nou panse li detourne, no matter how powerful you think you are, osi pwisan ki nou kapav ete, no matter how much a prayer warrior you think you are, osi pwisan ki nou kapav ete dan lapriyer, you're going to give birth to iniquities. Donk nou pou donn nesans a linikite. That's why you need to have the mind of Christ. Se pou sela ki nou bizin lapanse de Kris. And don't you dare to think that Satan is stupid. E pa panse ki Satan li enn stipid. Because, you know, the snake, the serpent, Ou kone le serpan, is a symbol of intelligence in many cultures. Donk li enn sinbol de lintelizans dan boukou de kiltir. It is a symbol of swiftness, skillful in many skills in many culture. Donk li enn sinbol ki ena boukou de talan dan boukou de bann kiltir. That's why the serpent actually signifies. Se seki le serpan ve dir. And the Bible also describes Satan as the roaring lion. E le Seigneur, Roaring lion. Yeah, the Bible. E Labib osi dekrir ke Satan, li, le lion ruzisan. Do you realize that Jesus is described as the Lion of Judah, a lion? Donk, zot realize ki le Seigneur Jésus-Christ, li mem et dekrir kom le lion ruzisan, Le lion de la tribu le lion de la tribu de Juda. And Satan as well is described as a lion. E Satan osi, li et dekrir kom le lion ruzisan. Another type of lion, Se enn lot tip de lion. But when it comes to lions, something very specific about lions. E kiksoz de vreman spesifik apropo de lion. Lions are magnificent observant. Bann lion, They are magnificent observers, I'm sorry. Zot konn obzerv bien. If you look a lion going actually to hunt an animal, a prey, Donk, kan zot pou get enn lion, li pe ale, li pe al sase. That lion, they can stay like for hours in the grass and just observing what the flocks is doing. Li kapav res dan bann zerb e li gete, li obzerve. They won't just roar or jump whenever they feel dim. Donk, zot pa galoup de gos a drwat koumsa. They will just observe and observe and observe and observe. Zot gete, zot obzerve, zot analize, zot gete. Not only will they observe, Non selman ki zot obzerve, they will try to identify what are the possible movement of the prey. Donk, zot pou get zot bann pattern, zot pou get so bann mouvman, zot pou analiz mouvman so prwa. So the lion will know Donk, le lion, li pou kone when I'm gonna get out from the east. Sa ki mo pou gagne dan When I'm gonna get out from the east, I'm gonna come to hunt you from the east. Donk, kan mo pou ale, mo pou al sas li dan les. It can move to the north Donk, so prosin mouvman, li kapav dan le nor or to the west. ou dan west. And the lion gonna be prepared E lion la, li pou fini kone. to follow the movement of the prey. Li pou fini konn so prosin move, so prosin mouvman. And they have high level of kill. Zot ena enn ot nivo pou touy zot prwa. So, if the lion's been observing you for some time, E si le lion pe obzerv ou depi boukou letan, and he feels like you are an adequate prey, e si li trouve to enn prwa adekwat, and if you don't change your mindset, e si to pa sanz to mindset, you're gonna fall prey to Satan. to pou tom dan le piez de Satan. Jesus even say in Luke chapter 17, if I'm mistaken, Zezi ti pe dir, in Luke 17, dan Lik 17, if I'm not mistaken, si mo pa tronpe, there is no way that offense will not come. Pena okenn mwayin ki lofans pa vini. Li inposib ki lofans pa vini. So offense will come. Donk lofans, li pou vini. And offense E lofans, is the primary way that Satan gonna use to hijack your mind. se fason ki lediab li pou vini, li pou detourn nou panse. You will feel offended. Pou santi ou ofanse. But let me tell you one thing, for as long as we are on this earth, Me osi lontan ki ou pou lor later la, you're gonna get offended by so many things. ou pou et vexe, ofanse par boukou kiksoz. But you can't keep on changing your mindset because you're offended. Me ou pa kapav toukout pe sanz ou panse akoz ou ofanse. Because Jesus did say it's impossible for offense not to come, so offense will come. Parski Zezi limem, li dir ki pena okenn mwayin ki lofans zame li pou vini. So offense will come. Donk lofans li pou vini. But for as long as you renew your mind, Osi lontan ki ou panse li renouvle, for as long as you have the mindset of Christ, osi lontan ki ou ena lapanse de Kris, you're gonna stand firm unto the Lord. ou pou debout fermeman. You won't be able to get out of faith. Ou pa pou et detourne de lafwa. Are you with me? Are you with me? Eski zot avek mwa? Are we okay? Zot korek? And there was something that the Lord spoke to me. E kiksoz ki Lesegner finn koz avek mwa. The Lord took me to the Gideon situation. Donk Lesegner finn amenn mwa dan lasitiasion de Gedeon. So Gideon has to fight against the, was it the Amalekite? He had to fight another army. Donk Gedeon ti bizin lager kont enn arme. And the other army, the Midianites. Kont Madian. So there were 135,000. Donk zot ti 135 000. And then Gideon had to, like, recruit his own army. Donk ti ena enn faz de rekritman. So he had 32,000 men. Ti ena 135 000 dimoun. No, the Midianites had 135,000. Donk les Madianites, lepep de Madian, zot ti a 135 000. But Gideon's army was 32,000. Me larme de Gedeon, li, li ti 32 000. So now God says, Gideon, the army was really small for the Midianites, you know. The army of Gideon was very small for the attacker. Donk larme de Gedeon, li ti vreman peti konpare a larme de Madian. Don't you agree with me? Eski zot dakor ek mwa? 32,000 against 135,000. 32 000 kont 135 000 dimoun, li vreman pe. They were not enough. Pa ti ase. But God said something to Gideon. Me Die dir kiksoz a Gedeon. Ask them. Demann zot. Those who are afraid to leave the army. Those who are afraid Donk, seki per to leave the army. Donk, kit larme la ale. So the first thing that God needed to happen within the Gideon army, Donk, premie seki ti bizin arive avek larme de Gedeon. He needed to make sure that those who are staying in the army Donk, ti bizin fer sir ki seki pe res dan larme la had the right mindset. ti ena bon leta despri. They needed the right mentality. Ti bizin ena bon mantalite. They needed the right mind. Ti bizin ena enn bon panse. They needed the right way of seeing and reasoning. Ti bizin ena enn bon fason de rezone. And basically, E normalman, out of 32,000, dan 32 000 dimoun, 22,000 left. 22 000 inn kit la, inn kit. There was only 10,000 left with Gideon. Ti res zis 10 000 dan 32 000. So now there are 10,000 against 135,000. Donk mintnan, zot a 10 000 dimoun kont 135 000 dimoun. God needed to get the mind right. Bondie ti bizin fer enn rekalibrasion de zot panse. So, I don't used to do that. I'm just gonna copy on Apostle Ezekiel. I don't used to do that. I'm gonna copy on Apostle Ezekiel. Donk, mo pa abitie fer sa, mwa, me mo pou kopie apot Ezekiel. Tell your neighbor, Dir to vwazin. The first thing that God need to do, Premie kiksoz ki Bondie bizin fer. God need to get your mind right. Bizin gagn to panse drwat. If you want to fight for God, Si to anvi lager pou Bondie, you need to have the right mind to bizin ena enn bon panse. But the Bible did not stop there. Me Labib pa aret la mem. Having the right mind now, Li bon to ena enn bon panse. But having the right mind was not enough. Me ena enn bon panse pa ti ase. Those 10,000, Sa 10 000 dimoun la, they were not afraid. They were not afraid. Zot pa ti per. They had the right mind. Zot ti ena bon panse. But now God said to Gideon, Me mintnan, Die dir a Zedeon, "Take them to water. Take them to drink water." Amenn zot pou bwar delo. So the first test was about the mind. Premie kiksoz, se labonn panse. The first test. Premie tes, se bon, enn bon panse. The second test, listen to me well. Deziem tes, se The second test Donk, deziem tes, was about the positioning, the posture. Se apropo de lapostir. After you get your mind right, Apre ki to gagn to panse drwat, if you want God to use you for this war, si ou anvi ki Bondie servi ou pou sa lager la, you need to have your posture right. Donk, to bizin enn bonn postir. Because basically with the Lord, Benjamin, basically with the Lord, Avek Lesegner, basically with the Lord, normalman avek Lesegner, it is not about the number, se pa apropo di nonb, it is about His power. Se apropo de so pwisans. So now, out of 10,000, Mintnan, dan 10 000 dimoun, only 300 was left. Res zis 300. 300 against 135,000. Donk, 135 000 dimoun kont 300 dimoun. So basically, it was logically by the carnal mind. Donk, pou nou panse sarnel mintnan, We're gonna say that's an inevitable loss. Donk, se enn defet ofisiel. That's impossible. Se inposib. There's no way they can win that. Pena okenn fason zot kapav gagn sa lager la. Do you realize that? Eski ou realiz sela? But what happened? Me seki inn arive? They got an astounding victory. Me zot inn gagn enn gran viktwar inkrwayab. Because what God needed was not their number. Parski Bondie pa ti bizin le nonb. God needed their mind and their posture. Bondie ti bizin zot panse e zot postir. So basically, if you tell me today, Me si ou dir mwa zordi, "Ah, my mind is not hijacked. Mo panse li pa et detourne. I'm not like those who believe in the gossip and everything." Mo pa krwar dan palab e tou e tou. That is good. Li bon, That is not perfect. Me li pa parfe. I need you to have the right posture. Mo bizin ki ou ena enn bonn postir. Because God needs your mind and your posture. Parski Bondie bizin ou panse, ou postir. And if you give that to God, E si ou donn sela a Die, we might be not even 100 here. Nou kapav pa et mem 100 isi. We're gonna turn this nation upside down. Nou pou sanz lakiltir de set nasion. Because this is what the Lord told me. Parski se seki Lesegner dir mwa. I was before God. You see, God, this is happening. They said this, they said that. I'm so sad. Donk, mo dir, Bondie, mo fatige, sesi, sela, sesi, sela. I can't deal with this anymore. Mo pa pou deal avek sa ankor. And the Lord said something to me. E Bondie dir mwa kiksoz. You know, if you take only the officers, Donk, ou pran zis lezofisie. If you take only the officers, Ou pran zis lezofisie. And if those people have the right mind, E si se personn la, zot ena enn bon panse, and they have the right posture, e zot ena enn bonn postir, this is enough for me to use them to turn the nation upside down. Li ase pou twa de servi zot. This is enough for me, for God, Se ase pou mwa, pou mo servi zot. To turn the nation upside down. Pou mo sanz set nasion. But we're more than just the officers here. Me ena bien plis ki bann ofisie isi. There are the sons here. Ena bann fis isi. So when the sons have the right mind, E kan bann fis ena enn bonn panse, when the sons have the right posture, kan bann fis ena enn bonn postir, this is enough se ase for God to turn Mauritius upside down, pou ki Lesegner For God to turn Rodrigues Island upside down. Li ase pou ki Lesegner sanz Lil Moris. For God to turn the Maldives upside down. Pou Die sanz Lemaldiv, Lil Rodrig. For God to turn Seychelles upside down. Pou ki Die li sanz Sesel. For God to turn the Indian Ocean upside down. Ki Bondie sanz Losean Indien. I tell you, we're very powerful. Mo dir zot, nou tre pwisan. You know, we don't even need to take weapons and go to war. Pa bizin servi bann zarm e al lager. Our sound is enough. Nou son li ase. That's what the Lord said to me. Se seki Lesegner dir nou. The Lord said to me, "You don't need weapons." Lesegner dir nou pa bizin zarm. You don't need weapon, prophet. Pa bizin zarm, profet. You don't need, you know, a lot of, yeah, we do need money to run the church. Bizin kas, se vre, pou roul legliz. But it's not about the money. Me li pa apropo de larzan. It's about your sound. Apropo de ou son. And the Lord said to me, "Your sound E Lesegner dir mwa, ou son gonna create the money. Li kre larzan. Your sound Nou son gonna create the strategy. Li donn stratezi. Your sound Nou son gonna give life back to those bones." Li pou redonn lavi a bann lezo. Your sound. Ou son, legliz. It is about the sound. Li apropo di son. This is why you need to have the right sound. Se pou nou bizin ena le bon son. This is why when the enemy tried to attack us, Se pou sela ki kan lennmi pe rod atak nou, despite our finances being utterly attacked, mem si nou finans pe et atake, one of the things that darkness did try to do, enn de bann kiksoz ki lennmi, leteneb inn rod fer, it was to dim our sound. Li rod etenn, touf nou son. I don't know if you were listening, Pa kone si zot ti pe ekoute, but our sound was not the same. Me nou son pa ti parey. There was a change in our sound. Ti ena enn sanzman de We did not sound like us. Li pa ti paret kouma nou ki ti pe. It felt a bit suffocated. Ti paret pe sifoke. It felt weak. Ti paret feb. It felt powerless. Ti paret san pwisans. But let me tell you one thing, Awake Maurice. Mo dir zot kiksoz, Awake Maurice. Some week back, some week back, De trwa semenn de sela, the Lord blow unto us again. Li resoufle lor nou. The breath of God came unto us again. Le souffle de Dieu inn revinn ver nou. And we got our sound back. E nou regagn nou son. We got our voice back. Nou regagn nou lavwa. We got our prophecy back. Nou regagn nou profesi. We got our prayer back. Nou regagn nou lapriyer. We got our intercession back. Nou regagn nou lintersesion. I don't care how it feels in the natural. Mo pa dak, mo pa I don't care how it feels in the natural. Mo pa gagn traka kouma li paret dan le natirel. I tell you, PID Ketia, Mo dir ou, PID Ketia, you're standing with me. Ou pe debout avek mwa. And the Lord said to me, E Lesegner dir mwa, He gonna give you a fresh sound in intercession. Li pou donn ou enn nouvo son. You will open your mouth. Ou ouver ou labous. And fire will come out. E lefe pou sorti dan ou labous. And the Lord will bring destruction through your intercession. Lesegner pou trouve. Will bring destruction through your intercession. Li pou amenn destriksion depi ou lintersesion. Into the camp of the enemy. Dan le kan de lennmi. And the Lord says, E Lesegner dir, because you stood today, parski ou debout azordi, He will grant you, He will grant you, He will give you the desire of your heart. Li pou donn ou le dezir de ou leker. The Lord will answer your deepest prayer. Lesegner pou reponn a ou lapriyer le pli profon. And people will know you E bann dimoun pou konn ou as the woman who can pray fire out. Antan ki lafam ki kapav tir lefe depi ou labous. You're gonna be powerful. Ou pou et tre pwisan. You're gonna be super powerful in prayer. Ou pou et tre, tre pwisan dan lapriyer. God will give you the womb. Lesegner pou donn ou lezantray. You will not only intercede, you will give birth in the spirit. Ou pa pou zis intersede, ou pou donn nesans dan lespri. And what you will give birth in the spirit, Seki pou donn nesans dan lespri, God will give you the hand Lesegner pou donn ou lame to materialize it on the earth. Pou materyaliz li lor later. And the people say, "Amen." Lepep de Die dir, "Amen." And we stand with our sister. E nou deboute. You know, I tell you one thing. Dir zot kiksoz. It all depends on you. Li depann lor zot. If you want God to speak in your favor, Si ou anvi ki Die li koz an faver, you've got to attract the attention of the Lord. Rod latansion du Seigneur, atir latansion du Seigneur. That's why you can't afford to sit idly in the church. Donk, pa zis res an mouvman dan laprezans de Die. Because trust me, we can prophesy from the mouth of God. Parski krwar mwa, nou kapav profetiz depi labous de Die. You just got to provoke us. Provok le Seigneur. And if the Lord says speak, I'm going to speak. Si le Seigneur dir koze, mo pou koze. So the prophetic significance of time. The prophetic significance of time. Donk, linportans profetik du tan. So the Lord began to speak to me concerning this. Donk, le Seigneur ti pe koz ek mwa de sela. And the Lord said to me that things, mechanism into creation, Donk, le Seigneur ti pe dir mwa, bann mekanism dan lakreasion, they work in cycle. Donk, zot travay an sik. There's always cycle. Ena toultan bann sik. That's why we're gonna have summer and then winter. Akoz samem ki nou pou ena lete, apre nou pou ena liver. And Ecclesiastes chapter 1 verse 9 will say, Donk, Eklezias, li pou dir, "That which has been is what will be." Ecclesiastes 1:9. Seki ete, se seki sera. "That which is done is what will be done." Seki ti arive, seki pou arive. And there is nothing new under the sun. Pena nanye de nouvo sou le soley. What has been will be. Seki ete, se seki sera. And there's nothing new under the sun. E pena nanye de nouvo sou le soley. So because everything works in a cyclic motion, Se parski tou kiksoz li mars par enn sik. What was will come again on the front line. Seki ti ete, li pou revini ankor. Exactly in the same manner, that's how the move of God works. E de la mem fason, le mouvman de Die, li mars parey. Things have a cyclic mechanism to them. Donk, bann kiksoz, ena enn sik mekanik. And when we observe creation, we do see that cyclic tendency. Donk, mem dan lakreasion, nou trouv sa tandans de sik la. And the Bible, I got the verse. The Bible says in Leviticus chapter 25, verse 4. Donk, dan Levitik, Labib pou dir, Leviticus 25, verse 4. 25:4. I want the people to read it. The Bible says, "But in the seventh year, there shall be a Sabbath of solemn rest for the land, a Sabbath to the Lord. You shall neither sow your field nor prune your vineyard." Mais la septième année sera un sabbat, un temps de repos pour la terre, un sabbat en l'honneur de l'Éternel. Tu n'ensemenceras point ton champ, tu ne travailleras point ta vigne. So in the seventh year, Donk, setième lane, the people of God had to leave the land barren. Donk, le pep de Die, li bizin kit later la infertil. This is what we call a fallow ground. Seki nou dir enn later So, an frich. An frich. A fallow ground. Donk, enn later ki pena okenn prodiksion lor la. It is dry. Li sek. Because in the seventh year, obviously, Parski lor setième lane, there's gonna be a scarcity of rain as well. A scarcity of rain. Pou ena mwins de pli. So, on the seventh year, Donk, lor setième lane, we call that the Shemitah. Nou dir sa Shemitah. In the Hebrew culture, that was the Shemitah. Donk, dan lakiltir ebraik, nou apel sa the Shemitah. And the Shemitah was very important. E le Shemitah, li tre inportan. They had to leave the land fallow Donk, zot ti bizin les later la repoze. Because there was obviously not enough rain. Parski normalman, pa pou ena ase lapli. And when they leave the ground fallow, Sister Sandy, Donk, kan zot les later la repoze, so the earth will actually have a, it will revive. The earth will revive beneath the fallow ground. Donk, later la, li pou koumans reviv. It will get, like, you know, new reserve of minerals. Donk, li pou gagn enn nouvo rezerv de mineral. Because remember, they've been, like, planting things for 6 years. Parski nou finn plante pandan 6 an. And in the seventh years, they had to let the land rest. E lor setième lane, zot ti bizin les later la repoze. And while they were planting for 6 years, while they were planting for 6 years, Alor ki zot ti pe plante pandan 6 an, there would be a herb that will grow with the plants. Ti pou ena lerb ki pe grandi avek plant la. There would be some diseases in the land. Pou ena bann maladi dan later la. So the Shemitah, Donk le Shemitah, when the land rests, kan later la li repoze, the land will get vitamins again and minerals. Donk li regagn vitaminn, li regagn mineral. All the herb will die. Tou bann lerb, zot pou mor. And all the soil disease will go away. Tou bann malad ki ti ena dan later la li ale. It's like a refreshment of the soil. Donk, se enn rafresisman dan later. And the Lord took me 7 years back. Donk, e Lesegner ramenn mwa 7 an de sela. That's why I tell you we need to understand the prophetic significance of time. Se pou sela ki mo pe dir zot, nou bizin konpran le mécanisme du temps en termes prophétiques. So the Lord took me back to April 2018. Donk, Lesegner amenn mwa an avril 2018. I have a nice timeline that I've wrote. A nice timeline. Donk, mo ena enn bon timetable ki mo finn ekrir. So this is what I observe. Donk, se seki mo'nn observe. Just gonna give it to you very quickly. Mo pou dir zot li vreman rapidman. So I'm speaking it from what God did through me. Donk, seki Lesegner fer par mwa. April 2018. Donk, avril 2018. We knew about the prophetic and the apostolic even before that. Donk, nou ti konn lapostolik e le profetik mem avan sela. But April 2018 Me avril 2018, was the year where God stopped me. Sete lane kot Lesegner inn aret mwa. And the Lord spoke to me about a new move. E Lesegner inn koz avek mwa apropo di nouvo mouvman. 6 months after, October 2018, Donk, 6 mwa apre, oktob 2018, we were going to preach in another church, Apostle Ezekiel and I. Donk, mwa ek Apot Ezekiel, nou al dan enn lot legliz, nou koumans prese. He was going to preach, I was accompanying him. Donk, li, li ti pe prese, mwa, mo ti pe akonpagn li. And the Lord spoke to me about him being an apostle. E Lesegner finn koz avek mwa ki li enn apot. 3 months after, in January 2019, Donk, 3 mwa apre, an 2019, that's 9 months since April 2018. That's 9 months after April 2018. Donk, sete 9 mwa apre avril 2018. January 2019, Zanvie 2019, Prophetess Virginie joined us. Profet Virginie vini. It was in Baie du Tombeau. Sete a Baie du Tombeau. In April, Donk, an avril 2019, in October 2019, donk, an oktob 2019, we started Rhema Kingdom Center. Nou koumans Rhema Kingdom. And then we come in 2020. Donk, li vini an 2020. We kept on building Rhema Kingdom Center. Kontign batir Rhema Kingdom. 3 years and a half later, 3 an edmi apre, in October 2021, 2021, October 2021, oktob 2021, 3 years and a half, 3 an edmi, we met with Apostle Joshua. Nou zwenn avek Apot Josué. Coincidence? Koinsidans? I don't think so, brothers and sisters. Mo pa krwar. In October 2022, Donk, an oktob 2022, in April, I'm sorry, 2022. An avril 2022, No, it was in January 2022, I'm sorry. Dezole, sete an zanvie 2022. We went to Plaine Magnien, Nou al Plaine Magnien, where we prayed and we tie your hand together. Kot nou priye e nou atas zot lame ansam. That was 3 years and 9 months after. Sete 3 an e 9 mwa apre. In October 2023, Donk, an oktob 2023, October, November, oktob, novam, we got ordained by Apostle Zion Matthew. Nou finn et ordone par Zion Matthew. That was 5 years and a half after. Sete 3 an e 5 years and a half after. Sete 5 an e demi apre, 2018. And then coming to March 2024, Donk, mars 2024, we started Awake Maurice. Nou koumans Awake Maurice. In August, October 2024, Donk, an oktob 2024, we came from South Africa, nou vinn depi Sid Afrik, where the Lord spoke to us again. Lesegner rekoze ankor. That's 6 and a half years after. Donk, li fer 6 an e demi. And in April 2025, Donk, an avril 2025, next month, lot mwa, it will be the end of a 7-year cycle. Donk, li pou lafin de 7 an de sik. Now, the last year, since April 2024 to April 2025, Donk, avril 2024 ziska avril 2025. Was it not hard? E sete pa dir? Did it not feel like the land is barren? Pa ti paret ki later la ti infertil? Does it not feel like there's no productivity? Eski pa ti paret ki pa ti ena prodiktivite? Does it not feel like that thing is not moving? Ti paret ki pa ti ena okenn mouvman? And we have been saying a lot of different things. You know, it's just one year of ministry. E nou finn dir boukou kiksoz lor sa minister la pandan enn an la. This is how it's supposed to be. We're going to build it up again. Pa kouma ki bizin batir, nou pou rebatir li ankor. But the Lord said to me, Me Lesegner dir mwa, April 2024 avril 2024 to April 2025, ziska avril 2025, you were in your Shemitah. Zot ti dan zot Shemitah. The land was kept fallow. Later ti res o repo. Because the Lord is revitalizing the land again. Parski Lesegner ti pe revitaliz later ankor enn fwa. The Lord is filling the land again with minerals. Lesegner ti pe ranpli later avek mineral. The Lord is filling the land again with productive power. Parski Lesegner ti pe ranpli later avek la, The Lord was taking away the herbs. Lesegner ti pe anlev bann zerb. The Lord was taking away the soil diseases. Lesegner ti pe anlev bann maladi de later. We need to change our mindset. Nou bizin sanz nou panse. It was not just a matter of us being under attack. Se te pa zis nou ki ti sou atak. This attack, the Lord was using that to revitalize our ground. Set atak, se te presi pou revitaliz nou later. So now, what posture do we need to take now? Ki postir mintnan nou bizin pran? After the Shemitah is over, Apre ki le Shemitah inn fini, what are we supposed to do? Ki nou sipoze fer? We can't stay weak. Pa kapav res feb. We can't be weakened. We can't be weakened. Nou pa kapav et afebli. After the Shemitah, this is where you're going to need the strongest and the most powerful of your power and strength. Apre le Shemitah, se la ki ou bizin et pli for ankor, o top de ou form. This is where you need to use your greatest power. Se pou sela ki ou bizin servi ou pwisans. Because you know what you've got to do for the Shemitah? After the Shemitah? Seki Lesegner li fer apre le Shemitah. Do you know what you have to do after the Shemitah? Seki ou bizin fer apre le Shemitah. We need to break the fallow ground. Nou bizin kraz later infertil. We need to take our tools. Nou bizin pran nou zouti. We need to take it back up. Nou bizin repran nou zouti. And break that fallow ground. E rekraz later ankor. Give me a stick, please. Give me a stick. Donn mwa enn baton, silvouple. After the Shemitah, come quick. Vinn vit. After the Shemitah, Apre le Shemitah, you need to have strength in your hand. Ou bizin ena lafors dan ou lame. You need to have your tool in your hand. Ou bizin ena ou zouti dan ou lame. And you break it. Ou rekraze. We break the ground. Ou rekraz later. We break the fallow ground. Because underneath the ground Parski anba sa later la, is ena the fertile soil. Ena later fertil. The soil that got a lot of power and vitality. Sa later ki ena boukou de pwisans e de vitalite. The soil that got the minerals. Sa later ki ena mineral. The soil that got the producing power. Later ki ena prodiktivite. Something after the Shemitah. Kiksoz apre le Shemitah. The land don't produce the same way it used to produce before. Later pa pou reprodwir parey kouma li ti pe prodwir avan. It will produce more. Li pou prodwir bien plis. Because the tension in the soil now Parski latansion dan later mintnan has been strengthened. li finn et fortifie. Because the land knows now Parski later mintnan li kone how to hold the roots. kouma tini rasinn. So the soil has been trained. We call that meta-heuristic. The soil has been trained to hold the roots now. Parski later la, li finn et antrene mintnan pou tini rasinn. So after that fallow ground is broken, Apre ki sa later infertil la, li et brize, that fertile soil full of life donk sa later ki fertil, plin de vi, will also have the power to hold the roots. li osi li pou ena lapwisans pou tini rasinn. So now you produce 100 times more. Mintnan, ou prodwir 100 fwa plis. Now you know what's gonna happen. Seki pou arive mintnan, The latter rain lapli de laryer sezon will meet the rain of the new season. Nou bizin lapli de la nouvel sezon. Because through the Shemitah, the enemy tried to attack us. Parski par le Shemitah, lennmi pou vinn atak nou. Because now our soil was barren, Parski nou later ti infertil. Our ground was fallow. Nou later ti o repo. So basically, we did not have enough productivity. Donk, normalman, nou pa ti ena ase prodiktivite. So a lot of things we were doing felt dead. Ena boukou kiksoz ki finn mor. Felt Paret mor. It felt dead. Ti paret mor. So the enemy felt like he could squeeze in. Donk lennmi ti panse li kapav, He could squeeze in li ti kapav infiltre and literally hijack us for the Shemitah. e detourn nou par le Shemitah. But let me tell you one thing. Les mo dir zot kiksoz. Whatever the enemy has tried to do in the Shemitah season, Seki lennmi inn rod fer dan la sezon de Shemitah was for our good. ete pou notre bien. Because the Bible say, Parski Labib pou dir, everything runs for the good tou kiksoz konkour au bien of those who love God. pour ceux qui aiment Dieu. And we love God. E nou kontan Bondie. And God made us a promise. E Bondie fer nou enn promes. Whatever the enemy tried to steal from us, Seki lennmi inn rod kokin nou, he will have to give it back seven times more. bizin retourn nou set fwa plis. So basically, Donk, mintnan, when it comes to the normal mechanism, kan nou koz di mekanism normal, after the Shemitah, apre le Shemitah, let's say we were supposed to produce 100 times more. Les nou dir ki nou ti bizin prodwir 100 fwa plis. When the enemy tried to attack us now, Mintnan, kan lennmi vini rod atak nou, to try to slow our 100 more production li rod ralanti nou prodiktivite of 100 more. de 100 fwa plis. So now when the enemy will give back, Mintnan, kan lennmi pou done, let me tell you one thing what will happen now. sa ki pou arive mintnan. That fallow ground that we are breaking, Sa later infertil ki nou pe brize la, that fallow ground that we're striking the ground for to get the fertile soil, that fallow ground sa later ki o repo ki nou pe vini pe briz li la, that was supposed to produce 100 times more, sa ki ti pe bizin prodwir 100 fwa plis, because of the attack of the enemy, akoz de latak de lennmi, that fallow ground mintnan sa later la will produce 700 times more. bizin prodwir 700 fwa plis. Because this is the promise of my God. Parski se lapromes de Die. That is when the enemy has to flee away from us by seven different routes. Donk lafason kan lennmi li bizin al par set semin, On each route that he will flee away, par sak semin ki li pe ale, he need to leave the exact portion that which he stole from us. li donn sak mem porsion dan sak semin. So if he stole 10 from you, Si li kokin 10 de ou, in each route through which he's fleeing away from you, pandan sak larout ki li kite, li ale, you need to find the 10 in all of those routes. Bizin trouv set fwa plis dan sak. We can't settle for just being under attack and then being okay. I'm not good with this. Mo pa kapav alez, santi mwa bien, kan fini atak mwa, ou ale. And then we just try to, you know, we are doing good. Nou pe fer bien, se vre. We are coming together, we're shouting. Nou pe vinn ansam, nou pe kriye. We're gonna rebuild everything. Nou pe batir. But that's not enough. Li pa ase. That's not enough. Pa ase. I need to get seven times more Bizin gagn set fwa plis in everything that the enemies try to steal away from us. Sak kiksoz ki lennmi finn kokin mwa. He tried to steal our prophetic voice, Prophet Ashley. Li rod kokin nou lavwa profetik, Profet Ashley. He tried to tame our prophetic mind and intelligence. Li rod kokin nou lintelizans profetik. Let's say if our IQ was 100 Nou dir si nou IQ ti 100, and he hijacked 100, li kokin 100. Now I need 700. Mintnan, mo bizin gagn IQ 700. Seven times more. Set fwa plis. Whatever the enemy steal from you, he stole your joy, Sa ki lennmi kokin ou, stole your joy, li kokin ou lazwa, he stole your peace, Sister Sandy. Li kokin ou lape, Ser Sandy. He stole your will to live. Li kokin ou. He will have to give seven times more. Bizin rann ou set fwa plis. Seven times more. Set fwa plis. Seven times. Set fwa plis. Seven times more. Set fwa plis. The Lord says, you will not live in sadness and darkness. The Lord says, whatever they try to steal from you, the way that they try to make you live in shame, the Lord says, this come to an end. This come to an end, says the Spirit of the Lord. Rachel, the Lord says, in the next 21 months, expect an uplift in your work. You're gonna have a professional development and increase. Expect great things in the next 21 months, says the Lord. Whatever the enemy stole from us, Seki lennmi kokin nou, I won't relent. Mo pa pou relase. I won't stop Mo pa pou arete until I see in each and every one of you your life osi lontan ki mo pa trouv sakenn dant zot seven times more. Set fwa plis. Rakabaya maseya mando broyo. The moment we break the fallow ground, Le moman ki nou kraz set ter infertil, here in the church of the Lord Jesus Christ, dan legliz de Zezi Kris, the blessing of the Lord, labenediksion di Segner, the justice of God, lazistis de Die, will rest upon his people. Li pou repoz lor sakenn dantre nou. And what the enemy has tried to hijack and steal from you E seki lennmi rod kokin ou, will come back to you running in the name of God. li retourn a ou dan le nom de Zezi Kris. Because this is the promise of our God. Se lapromes de Die. Rakabaya mandire mesaya mandere sie. Rakabaye mesikabaye de rama sikabaye de soyo. Rikeide braye mesie. Rakabayendo rima sikabaya. Rekebena soya mendiere mesieno. Can you hear the man of God is marching? Erama sikebe. Lom de ger pe avanse. E li pe vini avek lazistis. Li pe vini pou fer zistis. Rakabaye sakabande rosiame. Iraboi di braya makondo horomosieme. Rabaye konda. Le Dieu de justice et le Dieu qui fait nous justice. Nou pa bann viktim. Nou napa bann viktim. Mo pa enn viktim, to pa enn viktim, zot pa enn viktim. E nou pa kav pans antan ki bann viktim. Sete nou Shemitah. Sete le moman kot le Segner gard later fallow, gard later sek, pou li kapav revitaliz later. Non, nou pa bann viktim. Nou bann eli di Segner. Nou enn pep viktorie. Le Segner, li debout avek nou. Non, nou napa bann viktim. Leve, awake, Moris, parski le Segner pe donn twa lafors pou break the fallow ground, pou briz later sek la, e nou pou prodwir anouvo. Nou napa bann viktim. Nou napa enn pep feb. Nou pa enn pep ki domine par leteneb. Non, mo refiz sa narasion la. Nou pa enn legliz ki pe soufer bann emorazi. Okontrer, nou prodwir disan pou lezot. Nou prodwir lavi pou lezot. Nou pena emorazi. This is the doing of the Lord. This is the doing of the Lord. Se le mouvman de Die, se seki le Segner pe fer. And it is marvelous in our sight. E li merveye devan nou lizie. Marvelous in our sight. Merveye devan nou lizie. Seki nou bizin, the right mind Labonn panse and the right posture. E enn bon postir. Aret debout kouma bann viktim. Me debout kouma bann vayan ero. Aret debout kouma bann dimoun ki'nn afebli. Non, se pa nou lidantite. Me nou debout kouma bann vayan ero. Let all that exists Tou seki existe in the spirit world dan lemond dezespri and on the earth e sir later, witness zot rekonet the rising leve of the ecclesia of the Lord Jesus Christ. Leklezia, de legliz de Zezi Kris. We will not be defeated. Nou pa pou gagn ladefet. We will not be erased. Nou pa pou et eradike. Let me say it to the principalities. Mo dir bann prinsipote. Let me say it to the authorities. Mo dir bann otorite. Let me say it to the dominions. Mo dir bann dominasion. Let me say it to the deities sitting on this land. Mo dir bann divinasion Sitting on this land. Seki pe asiz lor set lil. We will not be erased. Nou pa pou et eradike. We will be sustainable. Nou pou et soutenab. We will exist for the years to come. Nou pou existe mem dan lezane a venir. For 100 years more. Pou les 100 an a venir. For 200 years more. Dan les 200 an a venir. For 300 years more. Pou les 300 an a venir. We will exist. What we are building will keep on existing. Donk, seki nou pe batir, li pou kontign surviv. And it will stand the test of time. Li pou Stand the test of time. Li pou debout le test du temps. And like righteous men, E kouma bann om bon, zis, the fathers of this house, les pères de cette maison, as righteous men, comme les pères justes, we're going to leave a legacy for our sons kit enn leritaz pou nou bann fis, and for the sons of our sons. Pour les fils de nos fils. As the word of the Lord says, Comme la parole de Dieu le dit, we're going to leave this legacy. Pou kit set eritaz. We will not be silenced anymore. Nou pa pou res trankil ankor. We will not be silenced. Nou pa pou et randi o silans ankor. Do you know when I'm going to go silent? Do you know when I will go silent? E kouma ou res trankil? When the Lord will stop talking. Kan Lesegner pou aret koze. And we all know that's impossible. Nou kone ki inposib. If the Lord stopped talking, Si Lesegner aret koze, the whole of creation will just fall into complete chaos. E tou lakreasion pou al dan kao. So up until the time that this will never happen, we will keep on talking. Nou pou kontign koze. We'll keep on advancing. Nou pou kontign avanse. So renew your mind. Donk, renouvle ou panse. And change your posture now. E sanz ou postir. Change your posture. Sanz ou postir. For the love of Christ. Pour l'amour de Dieu. Change your posture. Sanz ou postir. Alléluia. Laisse-nous acclamer le Seigneur pour sa parole. Laisse-nous acclamer le Roi des rois. Alléluia. Laisse-nous donner Dieu la gloire. Alléluia. Laisse-nous donner Dieu la gloire. Laisse-nous donner Dieu la gloire. Alléluia. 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 Gloire à Jésus. Écoute ça. Le prophète inn koz bann sik de 7 an. Dakor? E li sipoze donn sa mesaz la 2 semenn de sela, enn vandredi. Nou vinn la, mo bliye ki'nn arive, enn lot kiksoz inn pase. Lespri de Die inn fer enn lot kiksoz. Ekout sa. Vandredi dernie, sa vandredi la, li sipoze donn sa mesaz la. Nou pe asize, mo dir li koumsa, to kone, mo ekrir li koumsa, to kone, mo pa krwar to bizin donn sa mesaz la zordi. Donn li dimans, kan legliz la, pli boukou dimoun pou la. E la, li pe donn so mesaz, li pe koz 7 an. La, nou ariv lor avril, li pe ariv lafin de sa setiem ane, nou pe rant dan la witiem ane. E kan li pe dir sa, Lespri de Die dir mwa koumsa, al gete kan eski le 1er Nissan pou ete. Le 1er mwa, le 1er zour di mwa de Nissan. Mintnan, le mwa de Nissan, se le premie mwa di kalandriye zwif. Ena zot, le kalandriye zwif, ena de nouvel an. Ena le nouvel an relizie ki vinn omwin le 1er mwa de Nissan. Apre, ena le nouvel an sivik ki vinn o 1er di mwa de Tishri. Lerla kot nou selebre Rosh Hashanah. Me, dapre laparol de Die, le premie mwa, se le mwa de Nissan. A lepok de Labib, ti ena enn lot nom, mo'nn bliye. Parski dan le liv d'Exode, le Seigneur, kan pou donn, dan Exode 12, kan li pou donn, ekout bien, kan li pou donn linstriksion pou Lapak, ki li dir a Moiz, ce mois-ci pou le premie mwa de lane pou zot. E mwa, al fer enn ti resers lor, parski dan mo latet, Lapak, li le 20. Li le 20 avril. E Lapak, li 14 zour, li le 14e zour di mwa de Nissan. Donk, dan mo latet, le 1er di mwa de Nissan, pou anviron o milie di mwa, kelke par, anfin, premie semenn par la. E zot kone kan eski le 1er Nissan ete? Le 1er Nissan, zot kone kan la? Azordi. a zordi, le 30 mars 2025, c'est le premier jour du mois de Nissan. Eski zot konpran sela? Tap ou lame, pa per, personn pa ale tape, tap ou lame ou, pa per, loue ou Bondie, pa per. Pa gagn traka, pa bizin vey lezot dimoun. Pa gagn zot traka. Aujourd'hui, les choses spirituelles sont comprises par les personnes spirituelles. Si ou anvi res dan lofans, res dan laser, res dan laser, res dan lofans. Mais les choses spirituelles, zot konpran par les personnes spirituelles. Enn parol ki ti bizin et prese de semenn de sela. A sak fwa ki bizin vinn prese, Lespri de Die fer kelke soz dot. E azordi, si ti kapav fer kelke soz dot. Non, li fer de fason ki laparol li et relase spesifikman an se zour. E la, mintnan, nou rant a lafin de nou Shemitah. E mintnan, nou setiem, nou pas la setiem ane depi ki Lesegner inn koumans kelke soz de nouvo. Et maintenant, en ce premier jour du mois de Nissan, en ce premier jour sur le calendrier, comment le calendrier hébreu, c'est pas calendrier juif, ça, c'est le calendrier de Dieu. C'est Dieu qui donne sa calendrier là. C'est Dieu qui dit tel ça, nous, en ce premier jour du mois de la nouvelle année, d'après le calendrier de Dieu, le Seigneur, il annonce la fin de nou fallow ground, lafin de nou infertilite, lafin. Mintnan, se le tan pou nou pran nou bann outi, nou pran nou pios, nou pran nou pik, nou pran nou, pe inport ki ena ankor, e nou al laboure, e nou al kas sa later la, ke se swa pou le minister, ke se swa pou to lavi. E les mwa dir kelke soz, tou seki pa'nn marse dan 2024. Alelouya. Mo redir li, tou seki pa'nn marse dan 2024. Tou seki to'nn eseye, alelouya, e to'nn reeseye, alelouya, alelouya, re al fer li anouvo. Alelouya, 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 alelouya. Seki bizin resevwar parol la, resevwar li. Seki pa'nn marse, refer li anouvo, alelouya. Go and look again, alelouya. Ale, al get anouvo. Oh, non, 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 li pa pe paret, me al get ankor enn fwa. Dir to vwazin, ankor enn fwa. Check ankor enn fwa. Check ankor enn fwa. En ce jour, en ce jour, le Seigneur, il déclare. E an mem tan, mo pe vini gramatin dan bis, e le Seigneur dir mwa, mo pe deklar sa mwa la, le mwa de la delivrans. E mo dir, avril, la, mo deklar le mwa d'avril, me se le mwa de Nissan, nou fini rant ladan. C'est le mois de la délivrance. C'est le mois de nou restitution. C'est le mois de nou délivrance. Alléluia. E mo les mwa anons kelke soz. Seki lennmi inn eseye, seki lennmi inn esey fer, lennmi inn fayir. Seki lennmi inn esey fer, lennmi inn. Maintenant, c'est le temps pou twa ek mwa nou leve. E le profet Jérémie donn enn parol. Alelouya. Ce n'est pas leve zis pou pas bann bon moman dan legliz. Parski le bi, se konpran. Dan la witiem ane, kan bann-la bizin retourn ver zot travay, se ti pa pou zot danse otour de, koumadir, later vinn fertil. Alelouya, later inn fertil. Non, se ti pou bann-la pran zot zarm, pa zot zarm, zot bann zouti e al travay later. Ena enn demann mintnan. Konpran kelke soz. Le set premie ane, si nou pou retourn ankor, Lesegner inn koumans evey nou, inn koumans sa. Si nou fond bann minister an 2019, si mo pa tronpe, 2020, 2019, sa depi 2018, 2000, sa bann ane la, Bondie fini koumans koz avek nou. Li fini koumans revey nou. Li fini koumans fer kelke soz. Le set premie ane, sete set premie mwason. Kot nou gagn nou bann premie ofisie, nou gagn nou bann premie fis, nou gagn nou premie minister, nou gagn nou bann premie traizon, nou gagn nou bann premie, nou gagn tou. Sa set premie ane, nou gagn zis tou. Inn gagn lamor, inn pas par tou. Kan ou dir sa set premie ane, to fer, inn pas tou seki bizin. Bann premie pert, bann premie nesans, bann premie, waw, gloire à Dieu. Me le set prosenn ane mintnan, le set prosenn ane, se lane de la grande récolte. Se letan mintnan kot nou gagn bann gran rekolt. Parski diran le set premie ane, seki inn arive, se ke nou ti ankor pe aprann travay labourer. Oh, zot pa bien avek mwa. Nou terin ti ankor pe aprann kouma pou bizin tenir lasemans. Ti ankor pe adapte avek seki nou ti pe fer. Nou pas par nou 7 an d'adaptasion. Me an set deziem faz Awake 2.0, nou terminn li avek Awake Maurice. Etonaman ki mintnan nou rant ladan, nou ariv Awake 2.0. Lesegner ena so plan parski le manda a touzour ete lemem. Mem si sete Rama, sete AKG, sete pe inport sa, me sete lemem manda. Parski si pa ti lemem manda, nou pa ti kapav konekte ansam. Me mintnan, kan nou dan set deziem faz, Awake 2.0, nou finn ena nou later, nou terin. Li finn revitalize, li'nn repran lavi, li'nn regagn le minero, li'nn regagn seki bizin, me ena enn kiksoz ki li'nn gagne, profet Samuel inn dir sa. Nou later inn gagn lexperyans. Zot pe tann mwa? E zot kone pandan ki le profet Samuel pe koz lor sa zafer later la, e koumsa, ena enn zafer, li dir, "Anba, mwa, sa metaristik, sepa ki zafer." Kot lakreasion, zot kone lakreasion ena bann pattern, lakreasion ena enn fonksionnman, ena enn lintelizans, ena enn lintelizans ki ankode. Sa pe kapav konpran mwa? Ena enn lintelizans ki ankode dan lakreasion. Kouma eski bann abey kone kouma pou form bann rich? Kouma eski bann fourmi kone kouma pou kre bann koloni? Ena enn lintelizans, ena kelke soz ki kase, ena enn kiksoz ki ankode dan lakreasion, ziska mem dan lesol, dan later. Kouma li kone bizin ena tel mineral? Kouma li kone kouma bann rasinn kone ki zot bizin pran, ki zot bizin rezete? Ena enn lintelizans. E ena enn kiksoz, zot kone ki tou kiksoz li devlop avek lexperyans osi. Se pou sela, konpran zafer ki fer personn pa pe mor avek Covid kouma koumansman. Eski ankor ena Covid? Ankor ena Covid. Me lakreasion inn aprann pou defann limem kont sa. Eski zot pe kapav konpran? Ou kapav vinn gagn Covid tou, ou pa kone la. Ou kapav ena Covid, ou kapav enn dimoun ena Covid tou la, personn pa pou kone. Poukwa? Parski nou sistem inn fini aprann, inn experimant li e inn kre kelke soz. Parski nou sistem inn aprann par lexperyans. Eski zot pe kapav konpran mwa? Mo pe al kelke par. Le corps de Christ, c'est un organisme. Nou pa enn organizasion. Natirelman, dapre le gouvernman, nou enn organizasion, me dan lespri, nou enn organism. E nou fini konpran zafer. E mintnan, kan nou parl de, nou rapel kan laparol de Dieu, sa nou dir kre enn, c'était quoi le mot? Enn ekosistem. E set ekosistem, se kwa? Li kontenir tou ladan. Li kontenir tou labiodiversite. E mintnan, nou terin inn gagn lexperyans. Nou gagn bann fis, e nou gagn bann fis ki'nn trair nou. Nou gagn bann fis ki petet noumem nou pa'nn konn grandi. Me mintnan, lor set deziem etap, se 7 prosenn ane, nou finn ena lexperyans. Le sol dan lakel nou plante ena lexperyans. Later dan lakel nou pou seme ena lexperyans. E Lesegner pou et glorifie. Parski le soz pou nepli parey. E se pou sela ke nou bizin konn laparol de Die, nou bizin konn leker de Die, konn lapanse de Die, konn letan de Die. Zot imazinn, zot, mo dir keke soz, tou seki inn ale, zot inn ale parski zot pa'nn kav atann. Ekout mwa bien. Pa'nn kav atann sa dernie. Zot imazinn zot, zot pa'nn kav atann 2 mwa, 3 mwa, ti ena zis ankor 2 mwa, 3 mwa. Zot kone konbien parmi zot, zot abandone o moman de la perse? Eski zot kone konbien abandone alor ki zot ti zis, nou ti zis la, ti zis bizin fer sa? Ki ti reste avan Moiz rant dan later promiz? Ki ti reste? E konbien zot konpran zafer? Pran sa kouma enn leson. Pran sa kouma enn leson, aprann. Dir mo gagn lexperyans. Tre souvan, defwa, rezis sa lalign la, nou zis fransi sa e nou rant dan kelke soz de nouvo. Se kouma dir, zot ena enn memes lor Facebook, bann dimoun pe piose, piose, kot li pre pou gagn so diaman la, res ankor enn de trwa kout pios si bizin, li abandone, li ale, parski pandan tro lontan mo pe piose. Eski to kapav inn atann pli lontan ki Noe? Noe inn atann 100 an, se pa 120 an, avan lapli tonbe. Eski nou kapav atann plis ki sa? Donk, Awake 2.0, se plis ki enn zoli lide, ofet. Se plis ki enn zoli, kouma dir, kreativite. Sete enn dekre di Segner an se ki konsern la prosenn faz kot nou pe ale. Eski nou kapav aklam Lesegner pou sela? Ah non, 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 non. Eski nou kapav donn Die louanz? Aleluya. Eski nou kapav aklam Lerwa de rwa? Eski nou kapav aklam Lesegner de segner? Aleluya. Aleluya. Aleluya.